Hello guys, nan dam ṭha hna maw? November ni thum zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Ei tu zanlei kan ruah dingmi pawl he point li si lai, 1 to 4 si lai i thawngpang thar tete ngawt an si. Tuchun ah cangmi pawl thawngpang te kha si i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Pakhatnak ah tu zanlei kan ruah dingmi cu CNO CNDF pawl an ralzamnak in an kir hnu ah Chinland cozah nih umnak cu pei an ngei lo cu tiah Falam le Surbung airport ti pawl an pek ṭhan dih hna timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan van zoh te lai. A pahnihnak ah Tuithang khua mi pahnih ZRA Chin timi ah Min Aung Hlaing he a ṭangṭimi atu CNO CNDF zong a van ṭangṭi cangmi ZRA pawl nih Tuitang khuami pahnih an vuak hna i pakhat a thi, pakhat fakpi hliam a tuar timi kha thawng kan theih i hliam a tuarmi le thimi hna kha an min ka van langhter te lai tanglei ah. A pathumnak ah CNA he i bawm in MDF Kan kap hna lo. A dik lomi sual puhnak men a si i mipi nih zum lo ding a si timi kha CDF Mara lei nih statement cathanh an chuah ve. Mah kong he pehtlai CNO CNDF hei ti PDF Zoland cun a dangdang phu he a ṭangṭimi Chin Brotherhood chung MDF Mara nih thawngpang dik lo an thanmi kha hrifian an tuahmi si a tanglei CDF Mara lei cathanh chuahmi ka van zoh ṭi te hna lai cun. A palinak ah thawngpang ṭha pakhat simi cu Ngape peng kahdohnak ah sac ralkap 26 an tlaih hna. CDF ASU ralkap pahnih nunnak liam minung pasarih hliam an tuar ve timi kha thawngpang kan theih i thawngpang ṭha he thawngpang chia he aa cawh. I mah thil sining thawngpang thar kan theihmi pawl hi a tanglei ka van langhter te lai i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. I ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin Laiholh tein Chinram thawngpang, Kawlram thawngpang theihpi na duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe na tuah ve ding kan sawm hna. Subscribe nan tuah ahcun nanmah nih thawngpang kawl hau ti lo. Ka chimmi YouTube ah ka chia bak in nan phone notification lut lai i nan ngaih khawh colh peng ve lai. Thawngpang theih na duh ve ahcun subscribe na tuah ve timi kha van sawm kan duh hna. Okay. Asiahcun pakhatnak chuang kan lut hna lai i pakhatnak cu CNO CNDF ralkap pawl Falam le Surbung Airport le Falam peng cheukhat ah an kir ṭhan cang timi kha thawngpang kan theih. CNO CNDF he zeiruang dah Falam an chuahtak timi le Surbung Airport ti pawl zeiruang dah an chuahtak timi kha pakhat hnu pakhat in kan zoh te pakhat hnu pakhat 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 hnu pakhat in kan zoh lai i reaction kan van tuah ṭhan tu lai. CNO CNDF ralkap hi cu hlan ah amah nih Falam amah hruainak in ti selaw phu 12 le phu hlei phu 22 leng nih Falam he an ra lak an fawn. Thlanglei Kawlrawn ah ummi CDF or PDF cheukhat si hna seh cun AA telchin Chin Brotherhood chungtel phu hna nih Falam khuapi hi an ra lak. Falam khuapi an lak i CNO CNDF ralkap nih saupi an control i an hruai. Le Falam khua chungah cun CNO CNDF cu an um i asinain mipi an kir lo i ukhruainak an kalpi lo. Ukhruainak an kalpi ti lo tikah Falam cu an lak ko nain ukhruainak kalpi awk a ṭha lo i Cun zeihmanh tuah awk a ṭha lo. Zeiruang dah ti ahcun CNO CNDF nih Falam a van lak dih in khan an hruaitu hna nih online chungah Falam peng i a ummi kan doh hna lai, Falam peng kan thiamfai lai timi kha bia an chim. Mah kong he pehtlai an chim bantuk in thil cu a kal i CNO CNDF lei nih phu dang phu 14 i sawm in Hualngoram an kah. Hualngoram an kah i Hualngoram kha ni thum le cheu an control i amah kut ah an chiah. Hualngoram, Ṭio, Ri, Khuadar, Puite le a no le pawl umnak le Puite le Chin mipi an umnak hmunpi ah meithal a puak i CNO CNDF nih phu dang i sawm in phu 14 an sen dihlak i Hualngoram cu an lak. Hualngoram an lak hnu ah Hualngoram cu CNO CNDF nih an control. CNO CNDF le phu pawl a teams pawl an control. I an control hnu tlawmpal ah CNA nih an kah ve hna. Zeiruang dah CNA nih a kah ve ti ahcun Hualngoram khi atu Ṭio Rikhuadar pawl khi Hualngo ralkap le Hualngo mipi lawng nih an lakmi si loin Chin mipi dihlak. Chinland Council chung ai telmi mipi le ralkap dihlak i fon in chaw le va siseh hriamnam siseh nun thap in angka miliang ra lak mi si. Angka miliang ra lak mi si i Hualngo ram khi Hualngo ram ta lawng si loin Chin mipi kan dihlak ta si i Chin hriamtlai dihlak nih thisen in an lakmi le sac ralhrang sin ah an cawkmi le an thlenmi si. CNO CNDF nih an lak hnu ah CNA nih ziah kan umnak cu a kan kah, a kan lak piak. CNA Brigade for Tamaha le umnak pei si cu tiin an kah ve hna i Leilet hrawng meithal a puak in Leilet CNO CNDF camp a van lak bak in CNO CNDF pawl nih an ṭih i an zaam. Thlanglei Kawlrawn lei kan ti la maw, thlanglei Laitlang Chinram lei an zaam i Khampat pung hrawnghrang, Tamu hrawnghrang ah an va um. Saupi an um hnu ah sac ralhrang nih biatak tein thazaang a van hman ve. Sac ralhrang nih election kalpi ai tim i a ralkap thazaang pawl biatak tein Kale khua chungah a van nor tikah Kale le peng pawl nor tikah CNO CNDF camp an umnak an zamnak hmun lei ah sac ralhrang pawl tam ngai an rat tikah CNO CNDF pawl cu an rak zaam hna i cheukhat Zoland sizung an um hna i cheukhat cu atu Zangiat ram chung an um. CDM Siyin ti pawl umnak lei PDF Tidim ti pawl an umnak lei Zangiat ram area lei deuh ah an um hna i Mah an CC ralkap control cu Zangiat CDF pawl umnak lei pawng ah an um. Le caan saupi ah ka khin an ummi an i dor. An i dor hnu ah sac ralhrang thazaang a van i chap i Zangiat ram ah sac ralhrang thazaang biatak tein a van lut. A van rat tikah CNO CNDF cu an zaam ṭhan i Zangiat ram in Zangiat ram ah cheukhat an um i cun cheukhat PDF Zoland an umnak lei an um i cheukhat hmun-dang an um hna i sac ralhrang nih an umnak a din. Zoland tipuan umnak le Zangiat ram hmunpi CNO CNDF umnak le mipi ralkap umnak pi a van din i a van kai tikah CNO CNDF pawl nih meithal pua loin Falam lei tu ah hmunhma an lak. Zeiruang ah dah direct in Falam ah hmunhma an lak khawh timi kha ka van fiangter ta lai. Online chungah CNO CNDF media pawl nih Falam khua chung CNA nih an control, CNA an um tiin online chung an aupi. The Chinland Information nih ka chim peng. Falam khua chungah CNA an um lo. An um lo i amah tein Falam ca um i mipi cheukhat tu an kir i mipi tu an um timi tu kha kan thanh. E mah kawi pehtlai online chung li le hrawkhrol lawng tein CNA min chiat duh ah khan CNA an um tiin online chungah media pawl nih an post i an langhter. E an um lo bantuk tein thawngpang ti kan thanh hna bantuk tein CNA an um lo Falam khuachung ka ti bantuk te atu ah CNDF pawl kir an duh i Falam khuachung an kir. Falam khuachung an um cang. E Falam khuachung an um i zeiruang dah Falam khuachung CNA an um lo ti ahcun Falam khi CNA nih lakmi si lo. CNO CNDF ralkap nih thisen an cawkmi le an lakmi hmun si. I amah nih an lakmi si caah amah umnak amah lakmi caah amah an um ding si. CNA umnak nawl ngei lo. Zeiruangah sac ralhrang sinah thisen i CNO CNDF nih an lakmi si. Zeiruang dah CNA Falam ah an um ti online chung li a chuah ti ahcun Falam peng le Falam khua chung le Hualngo ram chungah ummi CNO CNDF vialte cu CNA nih an ṭheo dih hna kan ti la cu zam an ti hna lo. An kah hna caah Hualngo ram lak ṭhan ding in CNA an kal. I leilet an lak hnu in CNO CNDF pawl Falam khua chung siseh hmundang ka Laikua te pawl in Surbung airport siseh hmundang ka dang in an zam dih. An zam dih tikah CNA pawl a chungah um loin Falam peng cheukhat ah an um. Zeiruang dah an um ti ahcun sac ralhrang an tam caah khan sac ralhrang nih hmunhma an khuar sual lai ti an lak an um chungmi si. CNO CNDF pawl Falam khua chungah an kir cang ti an theih bak in Falam lawng si loin Surbong airport ah ummi sac ralhrang an lut sual lai tiin a vengtu CNA ralkap pawl zong hnu an tolh i CNO CNDF pei Falam an kir cang cu kan rian si ti lo amah nih veng ve cang ko hna seh ti i hnu an tolh hnu an tolh tak i atu CNO CNDF nih Surbung airport zong an ngei ṭhan cang i an kut ah a phan ṭhan cang. Chim ka van duhmi cu online chung a langmi thil le a tak ah tuah cangmi nan theih ko. Online chungah cun CNA nih Surbung airport ah kan chut i Falam ah kan chut i Baingia ti a lang. CNA an um men ti. Surbung airport an um maw? Um. A dik. Surbung airport cun the Hakha he a nai caah sac ralhrang an lut sual lai ti an phang i an chiah security an ṭuanmi a si. Surbung airport ah zeihmanh tuah ding um lo. CNA Surbung airport an tuah dingmi thil um lo i ka zawn ah sipuazi tuahnak zong ṭha lo, business tuahnak zong ṭha lo. Ral an ven bia si. I atu ah Falam khua chungah CNO CNDF an kir cang i a Falam ah CNO CNDF an kir cang caah Surbung airport zong kan chuahtak a hau an ti i an chuahtak mi si. Mah kong he pehtlai in CNO CNDF media cheukhat nih a hlei in Chin-Nat Michael Van nih online chungah ai thaw riangmang i Cun Chimru in timi Facebook page nih ai thaw riangmang i pulpi pasal ṭha pawl an rak kir caah CNA pawl an zaam ti phun in online chungah a ṭial le a phuan. Nizak ding si. CNO CNDF ralkap CNA nih an ṭihnak hna ding pakhat hmanh khi a um lo. A ruang cu CNO CNDF cu pengtlang pengtlang pakhat hmanh khi an tling lo. Lihchim lo te zahnih le zathum karlak ralhrang khi an si eh zahnih le zathum karlak ralkap khi an si. Zahnih le zathum karlak ralkap an si. Zahnih zahnih hmanh khi meithal an ngei lo tak ko ahcun an dirhmun ka thei tuk. Cun a nai Hualngo ram kahnak in khan meithal siseh kuan siseh thil tampi a vaivuan amah zong. An hriamnam zong tampi ah a tlau. Cun kalay Saikhum Saikhumphai lei ah meithal an thumi zong Assam Rifle nih an lakpiak hna, an tlaihpiak hna ko hna kan theih ko kha. Mah kawn pehtlai an tlaihmi pa zong tu ah midang kut ah a um. Ka chim ma lo kha cu langhter awk a ṭha lo caah. I chim ka van duhmi cu ṭha tein CNA nih a amah lakmi pe si cu amah kut ah pei um ṭhan ding si cu tiin an pek ṭhan komi hna dawtnak le velngeihnak an cung an ngeimi kha theithiam lo i CNA neknak in le ralnak in le challenge nak le singkhawh phun in Chin-Nat hei ti Michael Van te pawl nih online chungah ca an ṭial ṭhanmi kha CNA nih an ṭih CNA CNO CNDF an ṭih hna caah an zaam tiin Chin Chinrun Chinrun in media timi le Michael Van Chin-Nat pa nih an ṭial. Mah bantuk ca kha a tak ahcun CNA le CNO CNDF karlak ah bia a fortu i ralnak i huatnak a chuahtertu bia pakhat a si. Ca pakhat a ṭialmi si. Mifim ngai rua ka ruah i Malaysia hna cu Khrihfa upa a si ti an chim. Khrihfa upa nih mah bantuk lungthin ṭhalo taktak ngei kha an Khrihfabu zeitindah dam khawh lai ka khuaruahhar. E Michael Van zawn caṭial ka bia na ngaih ka caṭial rak i ralring law rak fimkhur cang. Na lu lawng kha ra lian hna seh milai upa pi nih li hrawkhrol lawng ca ra ṭial hlah timi kha The Chinland Information nih ca chih kan duhmi a si. E a donghnak chim ka van duhmi cu Shan CNDF an rak kir cang. Falam le Falam peng cheukhat an rak um tawnnak hmun poah mah nih an control dih ṭhan cang i amah kut ah um ṭhan cang timi kha tuzaan le chim ka van duh. Chinland cozah nih a hmunhma fir le lak ai tim lo. Amah lak mi si caah amah kut ah an pek ṭhan ko tim zong chim ka van duh i leilet belte khi cu a rau rih lai. Zeitindah CC le Chin CNDF bia na ruah te la na ceih te la tim cu ka thei lo. A ruang cu leilet khi a biapi taktakmi hmunhma si i leilet ah CNO CNDF an um ahcun mipi nih harnak kan tong tuk an ti caah CNA nih lalaw se an control mi si. I CNO CNDF le CC karlak ah tonbiaruahnak an ngei te ṭheo lai i an pek te hna la maw pek te hlah CNA kut ah ma um thai la silole CNO CNDF kut ah dang pek ṭhan te hna la timi cu ka thei lo. Leilet kong he pehtlai i a dang hmun dang ka dang cu CC kut ah CC nih CNO CNDF kut ah an pek ṭhan cang ko hna. Buaibainak ser an duh lo. Ngakchia nih pa sinah a duhmi a hal tikah pa nih cun a theithiam i a fale a si chim nan ngei lo caah a herh lo ah nan unau nan kah a herh lo ah thil ṭhalo nan tuah caah pei si cu timi lungthin he ṭha tein welcome ṭhan i fapa tlau an kir ṭhan cang caah pa nih a umnak ding inn cu ṭha tein a pek ṭhan i a umnak ding hmunhma a chia ṭhan ko timi kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun Falam kong le Suarbung Airport kong khat cu kha vial kha siseh law a pahnihnak kan lut lai. A pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun Tuithang khuami pahnih ZRA nih an thah hna timi thawng kan theih. Pakhat an thah i pakhat cu fak tuk in hliam a tuar. The Chinland Information page zongah hmanthlak tunai bak ka post ko kha. Yeah. Vuak a tongmi hna hi pakhat he a min ah A min hi amah le a van har pah le tlangval Zang Sin Sing a si i pakhat deuh hin Khen Dai Thang a si. Tlangval Zan Sin Sing hi ZRA nih thi lak in an vuak. A kutkip pawl ha tlek dih. Cun a pahnihnak pa tlangval Khen Dai Thang hi a thi lo. Atu a dirhmun hi ṭihnung dirhmun ah a dir i a nun aa liam te lo, liam te lo ti cu ka thei lo. Zei si poah ah thlacamtu bawm u law a nun aa him khawhnak ding caah thlacam piak ve te ka duh. ZRA le tu ah sac ralhrang hi Mulun, Mulun, Muluan khua an um ṭi cang. Khua zeiruang dah ka cu an um ṭi ti ahcun Tongzang peng le Tongzang pawl CC ralkap umnak hmunhma lak le kan a timh mi si. Timhtuahnak an ngei cuahmah lio si i a kap cun a kap rih lo. Nain Lentlang i ZRA pawl nih CC ralkap umnak pawl cu khi drone te pawl an kah hna i rocket kan ti lam ah pawl an kah hna i an an ti ve lengmang hna. CC ralkap an van cawl bak ah an zaam ṭhan peng. Kha phun kan um le uico a firmi cu uico fir an si ko. Ka chim tawn kha uico ah phun hnih a um i inn zuat uico le ramlak i a ummi uico khi a um. Ram ui timi le inn ui timi a um. Khuachung a ummi uico cu mipi nih zuatmi a si i a fim i a ṭha. Asinain ram inn umnak inn a ngei. Asinain ramlak ah ummi ram uico kan timi cu umnak a ngei lomi ZRA bantuk a vaivuanmi pawl khi an si. Zeidah zeidah ka van chim duh ti ahcun ZRA umnak zong an nei huaha lomi Manipur ram an um le Manipur cozah nih a ṭhawl hna. Chin ram a um le Chin ral Chin mipi le Chin ralkap nih an ṭhawl hoi hna. Umnak an nei huaha lo. Emme aung hlan ah tuan a pehtlaih an ngei cang i a rauh hlan ah tongzang zong an kah cang lai. Chim ka van duhmi cu ZRA mission hi a tlamtling te tlamtling te lo ti ka thei lo. SAC ralhrang thazaang a tam lo ahcun tongzang zong an la kho la lo. Na belte SAC ralhrang thazaang hna tam sual i cunglei Zack fighter le Web 12 miapi he ti hriampi nih a bawm tuk hna ahcun khatalei ah tongzang zong hi lawlaw se kan sung kho. Nain va sung hna hmanh sehlaw CC ralkap an tha na hrim lai i an phawm ṭhan lai ni an lak ṭhan thotho ko lai. Atu lio kan dirhmun cu lak caan sung caan ong caan sung caan khat a si. E thil pakhat khat a can ti sual tik zongah mipi nan lungrir thei la se tim ka chim ka van duh i Chin da mia zata re Chin mipi inn zawk khangtu Chin mipi mino a kan that piaktu an cungah hlaw an timi hlawtling la lo i an cungah an tuah bantuk tein CC ralkap nih dantat an pek ve te ko hna lai i mipi nan lungre thei hlah seh timi ka chim ka van duh i atu tan ZRA nih an tha cangmi cu a thi cang i zeiti awk ṭha a nung rihmi khengdai thang tu cu nan umnak cu thlacam bawm u law Pathian nih damnak hna a pek i cu hlan bantuk ah normal khawhnak ding caah thlacam bawm ding in ka sawm hna. A lu hmak hi a fak ngai i a kuai dan hi a fak ngai i hmun thum hmun li a si caah a thluak zong a ṭhi khomi si. I kei ka hmuh ning ah an vuknak kha meithal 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 kuan i an suk miphun khi a lo a tlek dan pawl kha namte sawnak cu si lo meithal kuan i an tuk mi pawl khi lungtum cumnak pawl khi a lo i a lu a hei ngai la. Zeidah dirhmun si te lai timi kha kan theih lo caah a hnu tu ah than awk a ṭhat i a thawngpang kan theih khawh si le langhter ṭhan khawh kan i zuam te lai timi kha ZRA nih an vuakmi hna kong he pehtlai in ka chim khawh siseh law. Okay, asia cu pathumnak ka lut hna lai. A pathumnak cu CNA he i bawm in MDF kan kap hna lo. A dik lomi sualpuhnak men a si i mipi nih zum lo ding a si tiin MC IMC CDF Mara Chinland cozah ralkap nih mipi sinah thannak an tuah. Thil sining ka van zoh tuah hna lai. A tanglei statement le cathanh an chuah ning in hriamngan, hriamhme le drone hmang i CNA le CDF Mara nih kan sakhan an kah tiin MDF nih an chimmi cu a dik lomi sualpuhnak men a si. CNA le CDF Mara nih MDF kan kap hrimhrim hna lo. Hi bantuk i a dik lomi thawngthanh thawngpang an chimmi An chimmi nih hin kaphnih karlak huatnak a karter khawhmi a si caah mipi nih i zum hrimhrim lo ding a si tiah IMC CDM Mara nih nizan November nihnih ah cathanh an chuah. MTC MDF nih November nikhat ni in i cathanh an chuahmi ah CNA le CDM Mara ṭangṭi phu nih ralkap thazaang tam ngai in Hriamngan, hriamhme le drone hmang i CDM, MDF sakhan a kan ka tiin an langhtermi cu a dik lo. Mi sualpuhnak men a si i CNA le CDF Mara nih kan kap hrimhrim hna lo. Atu bantuk a dik lomi thawng an thanhmi nih hin mipi lung vaivuanter in kaphnih i huatternak a kalter khawhmi a si caah mipi nih i zum bak lo ding a si. MTC, MDF nih MDF cu Rakhan fale AA fale Chin Brotherhood chungtel an si mu. MDF nih Tonbiaruahnak ngei in remdaihnak ser an duh lo i CDF Mara headquarter lak an i tim. Mara hmunram chung i a ummi CNA le CDF Mara hmanh hrambong an i tim i kahdohnak kalpi an timh. Atu i atu hi CDF Mara headquarter huhakmi chungah MDF, CB le AA ralkap tam ngai an um i CDF Mara hram bongh dingah kahdohnak kalpi an i tim cuahmah kong mipi nih kan i theiter hna, mipi kan i theiter hna tiah Interim Maraland Council IMC nih an langhter. Mara hriamtlai phu nih IMC, CDF Mara le MTC, CDF MDF Mara karlak ah kahdohnak a chuah lengmangmi ngol i remdaihnak a um khawhnak hna Mara ram ramkhel party hruaitu pawl nih tonbiaruahnak ngei ding in an tawlrelmi cu Chin Brotherhood chungtel MTC, CDM, MDF nih an hun an hung an nawr kong le kaphnih karlak kahdohnak a chuah ṭhan sual ahcun ramdaihnak kong i ceihmai a duh lomi MTC, MDF nih ṭuanvo an lak ah a hau ko a hau kong IMC CDM Mara nih October ni 19 ni i cathanh an chuahmi an langhter. Okay, ka zawn keimah nih zeidah reaction tuah ka van duh ti ahcun atu CDF MDF Mara Chin Brotherhood chungtel AA fale nih cathanh an ra chuahmi ahcun CDF Mara le CNA nih kan umnak hmunhma a kan kai i kan sakhan lak an tim tiah online chung lin thawng an thanh. Kha kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti ahcun ka van chim hlan ah CNA ka ṭan caah si lo i CDF Mara ka ṭan caah si lo. Thil sining cu mipi nih an theih i bantuk ka theih. Zeidah a si ti ahcun kahdohnak a umnak hmun kha CDF Mara Chinland Cozah Control Area a si i CDF Mara umnak Chinland Cozah ralkap umnak sakhan lei ah kahdohnak a chuak. I kahdohnak a chuahnak hmun hi CDF Mara area si caah CMDF Mara cathanmi kha lih a si. Zeiruang dah lih ka ti khawh ti ahcun CDF Mara le CNA nih MDF Mara sakhan lak tim hna sehlaw va kap va kap taktak hna sehlaw MDF Mara area ah kahdohnak a chuak lai. Asinain tutan kahdohnak chuahnak hmun cu CDF Mara Chinland cozah ralkap umnak hmunhma kahdohnak a chuakmi kha si. E kap hning karlak cathanh an chuah ve i a dikmi cathanh cu atutan CDF Mara nih an thanmi hi si. CDF Mara le MDF Mara plus Chin Brotherhood le AA karlak kahdohnak chuak a dik. Kahdohnak chuakmi kong he pehtlai in kahdohnak chuahnak hmun cu CDF Mara Chinland Council ralkap an umnak hmunpi a chuah caah MDF Mara cathanh chuahmi hi a dik lo i CDF Mara cathanh chuahmi Chinland cozah ralkap cathanh chuahmi hi a dik. Chin Brotherhood le cathanh chuahmi a dik lo timi kha tuzan lei ah Chin mipi sinah The Chin Information nih fianter ka van duhmi a si. Ṭan hlei a um lo, dirkam hlei a um lo, a sining tein kha ka langhtermi a si. Kahdohnak a um hlan tein a um hnu tiang, a dong tiang The Chinland Information nih ka theih dih. Cu lawng si loin kahdaihnak a van um i tlawmpal a van dai hnu ah party lei in ramkhel hna nih CDM Mara le MDM Mara karlak ah ramdaihnak ser ding in an tawlrel. An tawlrel i palai pawl an phan dih. An phan, an phan dih nain MDF Mara Chin Brotherhood chungtel AA fale pawl an ra phan lo i remdaihnak an ser kho lo. Ya tutan kahdohnak van chuah ṭhan tik zongah MDF Mara le Chin Brotherhood le AA pawl nih kha statement le cathanh kha li le hrawkhrol in online chungah an than ṭhan te lai caah annih cu li i ai thawkmi an si i ramfir le ramzuar an si caah an chimmi kha a dik te la lo caah mipi nih ra hngal cia ding le ra thei cia ding chim ka van duh. CB le CC karlak ah buainak a chuahnak hmun paoh hi CC area lawng te si. CC area CC ralkap nan control nak hmunhma kahdohnak le buaibainak a chuak. CB control nak hmunhma le area kahdohnak a chuak bal lo timi zong kha tuzan le van chim van chim chi le van langhter chimi van langhter chih ka duhmi a si. Li le hrawkhrol tuk in thawng an thanmi hi mipi nih zum lo ding a si timi zong kha tuzan lei ah The Chinland Information nih mipi sinah chim chi le van langhter ka duhmi a si. A si ahcun palinak a donghnak ah kan kal hna lai i Ngape peng kahdohnak ah SS SS ralhrang paruk 26 an thi an tlaih hna. CDF Asio ralkap pahnih nunnak liam minung minung pasarih hliam an tuar ve ti kha thawngpang an theih. Thil sining ka van ka lei thawngzam hna nih an langhter ning ah thil sining ka van zoh tu hna lai. Mewe ramṭhen Ngape peng Nayakan Bioharkon sakhan ah thazaang chap ding in a kalmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kawl hna i kaphnih karlak kahdohnak ah sac ralkap 26 an tlaih hna kong Chin Defense Force ASU nih nihin November nihnih ah an thanh. Sac ralkap nih Nayangkan Bioharkon sakhan an sung lonak ding caah cunglei in kahdohnak an tuah pinah tanglei in thazaang a chapmi hna sac ralkap pawl cu CDF ASU le ṭangṭi phu hna nih September thla thawk in October thla dih tiang thla hnih chung kan kul hna i kan kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in a thimi le hliam a tuarmi an tam pinah sac ralkap nih hramhram in ralkap in an tlaktermi hna minung 26 zong CDF ASU le ṭangṭi phu nih kan tlaih hna. Cun kahdohnak ah kahdohnak a chuahnak hmunhma pawl kan thianfai kan thianfai lio ah sac ralkap pawl sin i meithal zun li le hriamnam dang tam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh tiah CDF ASU nih an langhter. Thla hnih chung kaphnih karlak kahdohnak ah cun CDF ASU in ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung pasarih nih hliamhma an tuar ve tiah Chin Defense Force ASU nih an thanhmi ah an langhter chih. Okay, ka zan zeidah comment pek ka van duh ti ahcun thawngpang ṭha kan theih. Thawngpang ṭha kan theih lawng si loin atu lio ka chim tawn bantukin Chinram chungah siseh Kawlrampi ah Min Aung Hlaing nih election kalpi ai tim i hmunkip ka kip ah kahdohnak a kalpi i a ralkap thazaang a chap i a ṭhawnter. Hmun hmun cheukhat cu CC ralkap an umnak, mipi ralkap an umnak an lak ve. Cu ve bantukin mipi ralkap zong nih an hmunhma tampi an lak ve. Ka chim tawn balance a si 50-50 kan si. A sungmi kan um lo, a ongmi kan um hlei lo. Kan kan draw withdraw withdraw in kan kal cu ngai lio si caah final kan phan rih lo, simi hrawnghrang lawng kan kal rih caah tukum chungah hin Tukum in January thla tiang hin thil a fiang ngai te lai caah kan do kum li le cheu chung kan dothlennak hi a phi zeidah a si? Kum li le cheu chung kan dothlen dothlennak kan kalpi mi ah a phi zeidah kan hmuh khawh? Mipi nih hriamnam kan cawkpiakmi hna le nan pekmi hna hi a phi zeidah a chuak timi kha tampi a lang te lai. Cucaah lungdong ding kan si lo. A dong tiang kal hna usih law hngak hna usih. Atu atu October te November thla in January karlak hin thil tampi a fiang te lai caah mipi kan lungsau ko seh. Pathian nih Christmas laksawng silole kumthar laksawng zong teinak ding caah le Chinram ah sac ralhrang a hram bung khawhnak ding caah lam a kan sialpiakmi caan zong hi a si khomi si i asilole Pathian hna a lungtling sual lo i kan sung caan le kan lungdo caan hna a phan khomi a si. Pathian nih ka lei thlacam dih hna seh a kan ti caan zong a si khomi si timi kha van chim chih ka duh i zeipaoh a dong tiang kan phan rih lo caah a dong tiang kan phan hlan lo cu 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 hlan kum li le cheu chung dothlennak kan kalpi cang bantukin a dong tiang kalpi hna usih law a donghnak result cu minung lei kam si loin Pathian lei kam in a chuak te lai i a phi a chuakmi nih mipi a kan hmuh thinlung zeidah a chuahpi te lai timi kan thei lo. A phi tu hngak ko hna usih. Pathian sin tu thlacam ko hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. I van pe chap ka duhmi cu atu atutan ka ka van chimmi kong he pehtlai in kha cu van di si law van pe chap ka duhmi cu sac ralhrang atu ah an tam ko, an thazaang ṭhawng ko. Ka chim ṭhan lai, ka nawl ṭhan lai. Phisawṭhi an tam tuk. Duh lo buin ralkap lutermi an tam tikah sau kahdohnak ah an, an kal an kal kho lo. Kahdohnak an kalpi kho lo. Rawlṭam an cel lo, tihal an cel lo. Ralkap training ṭha tein an ngei lo. An hawi an hawikom kan ti la cu sac ralhrang dang bantukin thazaang an ngei lo i an thazaang ṭhawng lo. A ṭhawng lo tikah atu zongah Kale Kabaw lampi siseh, Kale peng cheukhat Tayangkong siseh, Adawati te pawl Mando te pawl kahdohnak ah sac ralhrang tam tuk nunnak a liam cang i a zammi zawn tampi an um i a ammi tete zong an um cang. Nan zum lo nan zum lo sual ah a rau hlan ah kan van langhter te lai i mipi nih nan hmuh te ko lai. Mipi ralkap raldohnak zong nan tlawmpal cu Chinland Information page ah ka phawt cang. Le chim ka van duhmi cu Ralhrang hi an tam ko nain Jet fighter le Wave 12 le mipi le missile hi a thazaang a ṭhawn tuk lo ahcun sac ralhrang nih hin Chin hriamtlai hi a kan tei menmen la lo. Raltuk sac raltuk cicio ah tanglei in cun sac ralhrang nih mipi ralkap an tei lo. Asinain Myo Hlan tu tiang kan tei khawh lonak ruang cu Jet fighter Wave 12 ti pawl Taluk ti pawl le Russia, North Korea ti pawl le India ti pawl din an bawm tuk caah tutiang kan tei kho lomi si. Chim ka van duhmi cu a caan hi a van rau deuh lai i sac ralhrang ralkap chung in Phisawṭhi le Reserve Force an si maw Phisawṭhi cu Reserve Force le atu duh lo bu in an tlaih hna i ral an tuktermi pawl hi hnu an sau thluahmah te lai, an thi thluahmah lai, an zam thluahmah te lai i an ap thluahmah te lai caah mipi ralkap kan lungdong ding si lo. Mipi kan lungdong ding si lo. Thla tu cam hna usih. Kan ralkap hna an herhmi ziangkuan meithal tu pehzul in back up hna usih law, support hna usih law, supply hna usih timi kha van chim ka duh. A donghnak a phi a chuak te lai i a donghnak a phi nih mipi lawmnak ma chuahter lai ngaihchiatnak timi cu ka thei lo. Pathian kut tu ah chia hna usih timi in tuzan le kan thong chimmi cu ka dongter. Up here, God bless you all, have fun. Atu tiang kan YouTube channel thazang pe tuk nan dihlak cu lawmnak tampi ka ngei.